día de hoy estaba haciendo un sol increíble y mucho calor, así que decidí llevarles un poco de agua a los señores agentes que estaban desde muy temprano regulando el tráfico porque los semáforos se habían dañado. El señor agente muy formal y contento recibió las botellas con agua y al parecer le llamó la atención mi moto. Oye, mi hermano. Cuando de repente me cuenta que él tiene una Zetamil con accesorios en carbón. Ahora tengo unas cositas de fibra de carbón. Tenemos que rodar. Así que aprovechando la oportunidad decidí invitarlo a rodar y me empezó a contar los clubes con los que él salía. La verdad me cayó muy bien el señor agente, se veía muy buena persona y era muy formal. Recuerden ayudar siempre que puedan sin importar a quién. Con ellos también salgo yo a veces. Si te gustó este video, no olvides dejar tu like y seguir la página para más contenido.